urgent and important. Ibá añí zubanor hotá de mazé hoilé zubanoré sinta gora foribó onorattú. Dui lombor mazé urgent, not important. Tin lombor mazé important, not urgent. Sair lombor mazé not urgent, not important. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár adoror Rohingya bái boinain, onora zeçé zeçé asón, ummid goromor onora bála asón. Aijja onorar muúntu añí Mahamudul Hasan, Bangladecór Rohingya refugee kempottún ekkán bicí ehem mozuroré hotá hoibólla házir óiyi. Mozugán óilde zuban. Añára Rohingya manúic ziín así, añárattún hon zuban nuá, hon zuban nun bicí zoruri. Añára gura decót, mane, añárar decóttun bibinno decór mazé ki ói giyói, cíñça cíçça ói giyói, añára e hálotor mazé añárattún hon hon zuban nunoré priority don sá hoódde hotá ennan loiyóre házir ói diriya. Tóile foila cúruttún ennan buzí faribólla añí onoráre ekkán ki diyum, example diyum. E Seven Habit kitab ibár mazé ekkán formula diyé. Hon hassán onorá priority hísabe goríban. Fañssán sóman has asé onottún, one hon hassán age goríban, ar hon hassán fore goríban hoódde hotá ennanoré, mani base rakíyore ítar ekkán formula eçé diyé. Eén óilde ki hoilé de, foila cúruttún ek nomborot óilde urgent and important. Ibá añí zubanor hotá de mazé hoilé zubanoré sinta gora foribó onorattú. Dui lombor mazé urgent, not important. Tin lombor mazé important, not urgent. Sair lombor mazé not urgent, not important. Tóile ibát mazé zodi ki añára zubanoré félai dile, añí Mahamudul Hasane buzídde, añárattú tinnúa zuban bicí ki zoruri. Foila cúruttún Rohingya zuban, zibát mazé añára hotá hoi, zibá añárar maar, maattú cíkki de uggúa zuban. Dui lombor mazé Burmese, zibá añára decór mazé, ei ofisor mazé estemal goré de uggúa zuban, añárar attó attór mazé asé de uggúa zuban. Tin lombor mazé international language zibá asé, zibá English language, zibá fura duniyat mazé sole, fura duniyar manúice buzé. Tóile aiyí báiyain, añára foila cúrut mazé Rohingya zubanor uore añára ki gorí? Ekkán gorí añára highlight gorí, añárar rocmi dháli sai. Añára Rohingya zuban ibá añára zeéñtte Bormat accílam, añáráre éçe añárar hókumote zeéñtte lekíto zibá ruf accíl, lekát zibá ki accíl, Hanifi script asé, ibá añáráre corca goríbolla ítara ki no de? Ezazot no de, bolke ezazot no de de no, ítara ze tara, ze manúiccúne zuban, añárar zuban ibáre solaibólla saiyé, éçe corca goríbolla saiyé, initiative loil, ítarare ziyólot diyé, ítarattú thiañ háiye, ítarare maijjé, endilla endilla ei mani zulum ókkol añárar uore soillé cúde zuban ibá corca goríbolla, goittó no dibolla. Tóile ela e hálotor mazé ehón tó añára mani decóttun añára ki ói giyói, bair óiyore añára hujje zulumor zoriya. Ehón cíñçi giyói añára gura duniyat mazé. Ehón añára Bangladecór mazé zodi ki hoitó sai dile, Bangladecór mazé bout manúice ki goré, Rohingya zubanor uore haz gorér. Báiyain, añára ítarare dilottún ki gorí, cúkuriya zanai ze manúiccúne haz gorér. E manúic iínoré añárattú modot gorón sa. Añárar zimma óilde añárattú ítarar modot gorá foribó, añárattún cíka foribó, añárattún añárar fuain cúaindóre cíka foribó zuban ibá. Kiyólla endilla ennan aró asanor sáñte buzí faribólla añí ekkán ki hoiyúm. Báiyain, e foijjonto añáttun añí practical ekkán, mane, experience añí onorare zahir goríbolla saidde, kiyán hoitó sailé, añí Bormar mazé yó lekáfora goijjí, alhamdulillah, eçé aiyóre ehóno lekáforar mazé así de endilla uggúa fua. Añáttun ehóno honó uggúa English word, English zodi ki uggúa lofzó zodi ki añí no buzí dile, Burmese uggúa lofzó no buzí dile, añáttun areggúa zubanor ki luwa fore, modot luwa fore. Dóro, añí zodi ki Burmese no buzíle, Englishor modot luwa fore, English no buzíle, Burmesor modot luwa fore. Tóile luwa ká forer? Añárattún añárar zubanot mazé endilla establish honó dictionary nai, zennánor zoriya añárattún oinno oinno zuban, aró duwá zuban, homse hom duwá zuban añárattú ki gorá fore? Cíka fore. Zennán elóm hásil goríbar agottún añárattú sinta gorá fore de zuban, elóm hásil goríbolla zuban cíkar uore añárattú ki gorá fore? Focus gorá fore. Zennánor zoriya añárar zuban, mane añárar elóm hásil gorá añárattú, añára bicí fissá, fissá fori zaigói. Tóile étalla añárar zuban ibáre zodi ki añára ki gorí dóile, añára zeddúr fari eddúr fottí góre góre foóñsai di fari dóile, ennán bicí behétor óibo. Añárar fuain cúain ziín aiyér de nosól ókkol asé, itarálla bicí asan óibo ze honó elóm hásil goríte. Ennán añáttu ekkána gorí eçé zur diyóre ennán hoibólla mone hoór. Toi ehón arekkán jinis onora hoito fúinnon, hoito zanon, ei añára yar age añárar Kuranor, mane ziba Islam dormor añárar Kuran asé, Kuranore añára cúndor gorí buzí no fari, añára hádis tádis zodi ki goródde óile, mane hoódde óile oinno zuban loiyóre hoitó diya. Añára mane, añára, añárar zei dormo asé, dormoré ki cúndor gorí ki gorí no fari de, buzí no fari. Alhamdulillah, hudún báiyainde, añárar bútottu báiyainde Kuranore translation goijjé, literal translation goijjé. Onora sailé ehón audio fúni fariban, video fúni fariban. Kuran Alhamdulillahi Rabbil Alaminor mani ki, en cúndor gorí onora añárar zubanor mazé fúni fariban. Ennan hottór ekkán añárar achievement, hottór ekkán añáralla fawa hoódde hotá ennan eçe yattú bicí dhoóñr ekkán fawa ar óit no fare. Toi eçé ze báiyainde hoctho gorér, toklif ókkol gorér, añárar foijjonto dinoré cúndor gorí foóñsaibólla, añára foijjonto zubanoré foóñsaibólla, itaráre, itará hámaka añárattún tarifor, itará ki bagidar, itaráre muhábbot gorá foribó, itaráre añárattú izzotor sáñte saá foribó. Tóile dui lombóror mazé aññí ei añárar Ruáingga zubanor fore aññí zibá dui lombóror mazé raikkí bóilde Burmese language, ba Masa, otóba Bamasa hoilé hon. Añárattún ei zibá Burmese language asé, ibáre kiyólla engorí focus gorá forer hoódde hotá ennan ekkána gorí aññí onoráre cíñling gorí. Ennan óilde añára, añárar dec óilde Borma. Añárar decót mazé zibá rúntum basa asé, zibá ofisor mazé estemal gorá de, estemal gorá de ki asé, zuban asé bóilde ki de, Burmese. 135 dhoillar baade yó aró bout zati ókkol asé. Ar takriban añára baade oinno manúic bekkúne ki hoi fare? Murar murunge, honó eskul no fori, ítara ki zane? Borma hotá zane, iín aile practical añára dekkí diye, añárar life or mazé, zindigir mazé dekkí diye, endilla hotá hoidde. Lekin añára aijja Burmese hotá no zane, hoódde hotá nan onora mani báfi saile hoi fariban. Tóile giya Burmese zuban ibá kiyólla zoruri? Eriyar atto atta zin asé, zin zaga, zagar, gudar, ferar, zin só sompotti añárattu asé, inor hagos hon naki? Hon zubanot ze? Burmese zubanot. Toi tuñí Burmese zuban zodi ki no zano dóile tuáñr zin hagos fonna, tuáñre to ze honikkáye Moge otóba oinno oinno maincé, oinno oinno koume tuáñre to gúrai di félai faribo. Bormar uporde zibá asé kanun kitab asé, ibá ki óiye? Burmese or mazé. Endilla Bormar zin mainstream, zin main hóbor hoóde channel ókkol asé, agency ókkol asé, ítara Burmese or mazé hóbor lekér, ítara Burmese or mazé hóbor hoór. Toi Bormar ei Borma hotá iín no zani dóile, Borma hotá iín no buzí dóile, añára Bormar mazé ki soler, ki no soler, keéngorí hoi faijjum? Báiyain, kessú manúice, mane manúicottú fúni de hondilla hoilé Borma hotá no zanonor zoriya añárar uore eddur zulum ói faijje den hoódde kessú manúic eçé aijjó asé. Borma hotá hoi faille, uggúa military loi Borma hotá hoi faille manúic ibá asanor sáte kuli, kuli ar zana fore de endilla beci dekkí, añárar sokor muúntu endilla dekkí. Etolla Borma hotá eçé beci lamba ói zaibo de etolla añí Borma hotá ar ki no gorí ziya. Aró beci detail e no zair. Borma hotá hoi faron, buzí faron, leki faron, beca beci zoruri. Báiyain, añáralla añárar zuban zeddúr zoruri, endilla same zoruri de óilde ei Burmese zuban. Kiyólla añárar Burmese zuban, añárar Bormar decót mazé añárar zin kanunor kitab asé, eçé zodi ki honó bodola bodoli goródde óile, iín añárattún buzá no foribó no ze? Tóile añárattú buzíte Burmese ki gorá foribó? Buzá foribó. Ar endilla ei fura 135 dhoilla zin zati ókkol asé, ítarattún añárar uore nozoriya hondilla, añárattún ítarar uore hondilla nozoriya tákon sa, ezzonor loiyóre ezzone ekkán muhábbot baron. Tóile muhábbot baraibólla, e hál haliyot buzí loibólla, zanibólla, e zuban ibár mazé hotá hoi faron, buzí faron, leki fori faron, beci beci zoruri de. Hé, tin lombóror mazé báiyain añí zibá raikkí, ibá óilde English language. English language óilde onora beci manúicottún mani dárona tákibo, ibár zoriya hoddúr behétor zindigi añára fait fari, hoódde hotá nan onora bekkúne zanit faron. Añí ekkán diyan mesal di zodi ki onorar muúntu hoitó saidde óile, kempot mazé son, zetará ei English zuban zetará zane, ítara hono na hono bafe saiban de ekkán bála ekkán zagat mazé asé, bála ekkán sourit mazé asé. English zuban zodi ki añára cúndor gorí leki fori zanidde óile, gura duniyare añára añárar safarinore ki gorí faijjum? Boyan gorí faijjum, hoi fariyum, añára technology ókkol hondilla change ói zargói, bodli zargói, technology re estemal goríyore añárar hál haliyotore añára ki gorí faijjum? Zanai faijjum. Aijja foijjonto Filistinor jinis eddúr fottí kuna kuna óizonor zoriya dó Social media, social media no tákito bóli ítararé zulúm goródde hoóidde no faittó. Añárar nan sailé buzí faridde no de, añáráre ze zulúm goijjé híin 2012or forottún lótiyoré e smart device híin baáir óiyoré hoói faridde. Tóile añára zodi ki ekkán video, añárar tokolifor video zodi ki añára sáridde óile, Englishor mazé sári faridde óile, gura duniyar manúic en añára ki gorí faribó? Buzí faribó. Étalla añárar history leká téke cúru goríyoré añárattún añáráre, mani smartly gura duniyaré zodi ki añára ki goittó saidde óile, nomainda gorí goríballa saidde óile añárar koumor iya. Añárattún hámaka, hámaka ki laibó ze English zuban ibá laibó, English zuban ibá ekmatro communicationor uggúa media, zibá diyoré tuñí fura duniyaré ki gorí faribá? Reach gorí faribá. Eçé aró bout jinis asé. Ei zuban ibá diyoré tuñí ki ki torki gorí faribá tuáñr zindeganir mazé. Ein hoitó sailé bicí lamba ói zaibó de. One, onoré arekkán example dile, Englishor mazé en kessú kitab asé ziín ar honó zubanor mazé nái. Te tuñí zodi ki English no zano, tóile elóm an hásil gorí faribá né, boin kitab hín fori faribá né ze. Étalla English zuban hoódde ibá beca beci zoruri. Añárattún English zubanor uore zodi ki gorá foribó, ham gorá foribó, cíka foribó. Tóile cécottún añí ekkán hotá hoibálla saizzi. Ennan óilde kiyán hoilé báiyain, añárattún añí to añár buzá mutabek añí foila cúrut Rohingya zuban, tarfore Burmese zuban, tarfore English zuban, ibár uore ki goijjí, priority diyé. Eçé kemfor mazé kessú en jinis asé de, ítara English maa bafe saá de ki Rohingya zuban no foribó, Burmese zuban no foribó, English. Báiyain, eçé dui kelas, tin kelas inor mazé ancto nouwa boi, kitab asé. Kitab eçé bútore cúdu uggúa English kitab asé diya. Tóile añárar maa bafe, añárar fuain cúain de ehón priority de haró hoibar na, añí zibá ek beci ki raikki, priority mazé raikki, priority list or mazé raikki, English ore céce raikki, añí tin nombor ot raikki. Tóile eçé añárar maa baf ókkole, añárar bái boin ókkole priority de honnore diya? English ore. Zibá óde important, kintu añárattu odinúare agottú important don sa. Ekku fúañti tuñí doccúa zuban foró goi, hásil goró, somosya nai. Kintu e dinúare hámaka raká foribó tuáñttu, añárar Rohingya zuban, añárar ei zibá Burmese zuban asé, iín háti háti tuáñttu hámaka laibó de endilla uggúa zuban hísabe iín tuáñttu priority list or mazé raká foribó. Ela eçé fuaindóre kemfor mazé fusár loile, ho kelas foijjó san hoilé, uggúa mastor hoódde fúinnom de, hoódde añí no kelas foijjí. Ó, macállah, no kelas foijjós. Toi kitab hoówa asé no kelasor mazé? Hoódde añí uggúa cúdu English foriyóre ki aiccí de. No kelas foijjonto foijjó de, ek kelasottún cúdu English foijjó, dui kelasottú ibá English foijjó, dui kelasor English ibá. Engori, engori, engori hori giyé de diya. No kelas foijjonto cúdu English foijjó de, ar honó zuban eçé ki no goré? No foré. Báiyain, endilla ódde óile añára añárar zubanoré háraite beci deri no laibó. Añára añárar koumoré hárai felaidde endilla thaimor mazé añárar zubanoré hárai felaidde óile, Burmese zubanoré hárai felaidde óile añárattún, añára muúmikka cámne aguwai zai no faijjum. Étalla añára zetará mastor ókkol así, zetará parents ókkol así, maa baf ókkol así, murubbi ókkol así, ó báiyain, onorá bekkúnoré añáttun ekkán request goittó mone hoódde óile, onorá e tinnúa zubanor uore onorá ki gorón? Itaráre waz gorón, itaráre buzón, añáráttu zoruri. Añára eddin no eddin añárar decór mazé añára ki gori zaiyum boi? Firi zaiyum boi. E firiyóre zodi ki añára añárar, abbar zodi ki añárar e doca ódde óile, abbar zodi ki añára zuban no buziyóre zodi ki añára ei, mani, añáráre zulum gori faredde óile, añáráttun só-sombot hári loi félai faredde óile, iyattún aró ocántir hotá, iyattún aró córmor hotá duniyar mazé ar táki no fare. Tóile añár request óilde ennan báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.